Is féile dhúchasach Cheilteach í Imbolc a thiteann amach idir grianstad an gheimhridh agus cónocht an earraigh. Comórann an fhéile tús an earraigh agus torthúlacht an tséasúir. Tá Imbolc ar cheann de cheithre fhéile shéasúracha Ghaelacha, lena n-áirítear Bealtaine, Lúnasa agus Samhain chomh maith. Ba fhéile phágánach i dtosach í, in ómós don bhandia Bríd, le béim ar thinte agus íonghlanadh. Ba ghnáth le daoine babóga beaga ar a dtugtaí brídeoga a dhéanamh agus thugadh cailíní óga thart ó theach go teach iad. Chreid na daoine go dtagadh Bríd í féin ar cuairt aimsir Imbolc. Lena chinntiú go bhfaigheadh siad beannachtaí ó Bhríd, bhíodh sé de nós ag daoine leaba agus bia a chur ar fáil di agus éadaí a fhágáil taobh amuigh den teach. Ba ghnáth le daoine guí ar Bhríd le tithe cónaithe agus eallach a chosaint. Is cosúil go n-eascraíonn seo ó thimthriall tógála eallaigh agus tús an leachta. Ag Imbolc, cuirtear fáilte roimh chéad lá an earraigh le coincheap na hathbhreithe, atá fréamhaithe go domhain i gceiliúradh na féile. Aithníodh Bríd mar dhuine de na déithe Ceilteacha ba chumhachtaí. Is í iníon an Dagda í. an dia Ceilteach is sine de chuid Thuatha Dé Danann. Bhíodh Bríd lárnach i ndeasghnáth na torthúlachta, agus tá sí mar fheighlí na filíochta, na ceardaíochta agus na fáidheadóireachta. Sna nua-aoiseanna, ghlac an Chríostaíocht Bríd chuici féin i bhfoirm Naomh Bríd, agus tá sise mar uathrialóir do mhná rialta na hÉireann, leanaí nua-bheirthe, mná cabhracha, cailíní blánaí agus eallach. Déanann daoine crosóga Bhríde agus crochann siad iad ar fud a tí ar mhaithe le cosaint a fháil, nós atá fréamhaithe i gcleachtas a bhí ag ár sinsir sna laethe a chuaigh thart. Agus mar a dúirt Raiftearaí, Anois teacht an earraigh agus tá an lá ag dul chun síneadh, is tar éis na Féile Bríd ardóidh mé mo shaol. Beannachtaí na féile Imbolc oraibh, a chairde.